23-гӀа февраль даьхе лораяра цӀай да. 1944-ча шера бодаш сийлахь Даймехка тӀом болаш, цу тӀема овсаре дакъа лоацаш вай дай болча хана чӀоагӀа Ӏаткъа долча тайпара нийсденнад вайна вай дай мехках бахар. Государственный комитет обороны яхаш орган хиннай хӀанз цу вай къамаш мехкадоаккхача хана, болх беш цу хьакъах. 21-ча январе 1944-ча шера, цар тӀаийца постановлени хиннай нохчий, гӀалгӀай Средней Азии, Казахстане мехках баьха дӀабахийта беза аьнна. Цу постановленица, эггара хьалха дӀаболабаь болх. ТӀаккха, цу тӀа белгалдаь хиннад, массаг ва, аьннадац цу тӀа, поголовно аьнна, берригаш нохчий, гӀалгӀай мехках баьха, Сибре дӀабахийта беза аьнна. Но цига денз тӀа, цу каьхаташта белгалдаь дац, малагӀа моттигаш Ӏоховша беза, царна малагӀа условеш хила еза, дӀахо цар, фу дергда, уж мишта баха беза, белгалдаь моттиг хиннаяц цига, цу хана из постановлени тӀаэцашехьа, цунца тӀаийца дукха подзаконни акташ хиннай, уж, нах Ӏоховша безача моттиге, мехках баьха дӀабугаш бола нах Ӏоховша безача моттиге Казахстане, Киргизе дӀадахьийта, цигача кийчо е езаш, дӀакхаьча дукха каьхат хиннад. Цу тӀа белгалдаьчогӀа, царна кийчъяь хиннай уж, нах Ӏоховша бе, баракаш, колхоз, кӀа, кхыдола доакъар чулелаш йолаш йола фермаш, цхьацца йолча моттигашка уж чуховша бе белгалъе, Ӏаьдала шоай строенеш йоацача нах бахача цӀеношка, подселять е оалаш хиннад цар цу хана. КӀал бахаш бола немций, нах хиннаб цу кӀал бахаш. Кремер-Бика татараш хиннаб, дукхагӀа гӀалгӀай казахашкеи, гӀазкхашцеи, цу бендеровцашцеи, немцашца, кхыча къамах болча нахаца цхьан цӀеношка баха Ӏоховша беш хиннаб. Вай арадоахача хана мел хиннад вай гӀалгӀай къам таьрахьаца аьлча? Из цхьанне моттиге из вай массаг хиннав ала белгалдаккха йиш йолаш, точно ала йиш йолаш, хаьда, вай цхьа цифра яц вай. ХӀана аьлча, архиве, ший башхалара уж каьхаташ цхьаццачар вай, 99 тысяч хиннад йоах, цхьаццачар вай 120 тысяч хиннад йоах, цхьаццачар 130 хиннад йоах. Из тахан, белгалъяь яц вай из цифра, бокъонца вай мел да ховш. Ха зама дӀаяхарах диц ца луш, хӀамаш хул адамий вахаре. Царех да гӀалгӀай къам мехках даьккха ди. Итташ шераш дӀадахад вай къам кхыдола къамаш санна ший дай мехках даьккха. 13 шера хийрача мехка баьхаб вай дай. Цхьабакъда халонаш ца оачаш, духа ца дохаш, къаман эздий оамал йиц ца еш, юха а шоай мехка кхаьча, наха нийсса баха хайшаб. Цхьа ди дийна дац даьхенца уйла йоацаш, нийсхо котдаьнна хиларах ца тешаш укхазара Ӏобигача наьха. Сийлахь боккха Даймехка тӀом болабеннача хана, даьхен кхерам тӀаэттача хана, эзараш вай мехкахой цу тӀем тӀа дакъа лоацаш хиннаб. Къаманга бала беча массаза кхотталуш хьадоагӀа вай. Ӏайшача Ӏазапо сиз ца доаккхаш, дегашка къизал чу ца йоссаш, къаман сийлахь гӀулакхаш лакха лоаттадеш, таханарча денга кхаьчад гӀалгӀай къам. Атта хиннадац бехк боацаш харцо ла. ХӀаьта а цхьаккха хӀамо дохадергдоацар дӀа а хайта, цхьоагӀонца шоай мохк дегӀабоалабеш, юха керда вахар а дилла, Ӏохайшаб вай дай. ГӀалгӀай къаман массаза хиннаб шоай даьхе бахьан са Ӏодала кийча бола къонгаш. Даьхе лораяра дезагӀа дола декхар лаьрхӀад цар. Иштта вай даьша дакъа ца лоацаш, вай Россе мехках дӀакхийттача тӀом хиннабац. Бизза бола къаман турпал луш болаш хьабоагӀа уж дуккхача хана денз. Дагардаллалца царна хала а, гӀоза а шоай вахаре хинна денош. арадахача хана шолха даьхад тхо Пригородни районе, село Шалхи яхаш, Шолхара арадаьхар тхо. Кхаьра ди дар из. Ӏуйре сеца, Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа, зӀамига вале а дагадоагӀа сона, зӀамига вар со. Го хьабир юрта. Къонахий маӀа нах дӀакъоастабаь, маьждиге Ӏобигар. Кхалнах, истий, бераш долча метте. Войска салтий хьачубаьнна, 15 минот, 20 минот ха мара яц шоана. Ӏодугаш СибрегӀа, паччахьа приказ да. СибрегӀа дугаш да шо, аьлар. Ӏодига железнодорожный станци. Уж товарный вагона чу дӀачубехкар, Ӏочудехкар. Ӏочу а дехка, йолаелар цӀерпошт, поезд. 16 ди, 17-гӀа дийнахьа СибрегӀа Ӏокхаьчар. Кокшетау, город Кокшетау яхаш я из, казахий. Цу Кокшетау Ӏокхаьчар тхо. Къайле яц мехках баьхача наьха хьалхара шераш атта хинна доацилга. Хало, моцал Ӏийшай. Кертердар да, из ди тӀаэттача, шоай адамий оамал тӀара ца боалаш, нийсача наькъа тӀа гӀолла дӀабаха аьттув лахар. Шийна тӀа ца кхаьчача ховргдац оал цхьаццадола хӀамаш. Цхьабакъда кхетаде хьажам аьттув ба вай. Даьша леладаьр довза декхар да, из дицдалийта бокъо яц. Шийла Ӏа дар, уллаш лоа дар. Февраль бутт ма барий, арадаьха 23-го. Духьалваьхкя, шерча вордаш яр. Шиш уст дукха бола шерча, шо дайна хургдац уж. Тхо дӀадига. Цу Соалоза Ӏодаховшадаь, тхо бераш, тха дас-нанас елаш бола, полту балаш долаш дола юргӀилг, хӀама тхона Ӏотехар. Шийла ма йий. 120 километр дагӀа дезаш да цу шерча. Бурла мара муш долх шерча. Соалоза. Рузаевский район яхаш район яр. Цига хьалкхаьчар. Цигара Ӏодаьнна тхо, село Раисовка яхаш юрт яр, цу юрта чу а дигая. Цхьа моттигашка хиннаяр из. ТӀем тӀа вига, тӀом ма барий немцашца бодаш. ТӀем тӀа вига мар вийнав аьнна, похоронка енна хиннаяр цунга. Тхо дӀакхачалехь, дукха ха йоацаш йоагӀар-кх, тӀехьа йоагӀа. ТӀем тӀа вийнав аьнна. Кхы тӀехье хӀама яц ше яхаш. Из йолча метташка чуделар тхо. Цо фу дора? Даим да русский печь яха хьалхашкара йийла йолаш пешка я-кх вай. Цу пешка чу дийна дӀачуоттийча цо шийна маькх, етти маькх ю, дӀачуоттий чагун. Ший да цунца хьалаьцача цо. Кортол хӀама кхехкий. Из шийна долаш дола даим йисте ма даьллангехь, ведар хий дӀачутехий, цӀи йоий дӀайодар. Йихира тха да ваха, чӀоагӀа дика кераста саг хинна, хиннавар из Мехкин яхаш, комендант вар. Цунга дӀалеткъа-леткъа, иштта, иштта болх ба, иштта болх ба аьнна. Воалавир. Воалавича, фу даьд яхаш кхарга аьлар, чӀоагӀа дика кераста саг хиннавар. Хьай сий болчарел дукха тӀех боахамаш бита-бита, мичча беса дале а Ӏаьдало, паччахьо цхьа гӀалат лаьрхӀад акхар аьлар, из гучадаргда аьлар тӀехьагӀа. Ӏобоалабаь нах ба хьона ераш, аьлар, Дала хьаькъале. Хьо а цо мо. Дукха вайл тӀех боахамаш бицаб хьона акхар аьлар, хьай сий болчарел. ХӀана битац Ӏа? ХӀана ю хьо иштта? Кхы цӀи яккха Ӏокхац, ер мо долаш дола хӀама, хӀама кхоссадой. Даим кийча дайталахь, бита-биталахь ераш. Човхаяр. Цул тӀехьагӀа дитар цо из. Кхы хий из. Хабар дайтар, папа чуванзар. Чехка Маднат бераш дӀайхка кийчделла, хьона Ӏуйра мехка доах вай аьнна. Цига хьо мама хьагӀатта, хьагӀаттал рукъе аьнна, исхале кучамаш чухьнахьа тӀаювха, сорочкаш яр тхона, иштта кхайкхаште машинаца. Из шедар дагадоагӀа сона. 38-го я. ТӀаккха хештдаь из дар, Ӏодолхаш хьона ах моттий, ах гӀайбе хьаийцар, кхы хӀама хьаэцанзар Дала хьакхала. Отрезаш шийна юкъа хьадийхка, тӀагӀолла халат хьатӀадийха, Ӏоихкадар цо уж. Чакхйоалае дика ма дий аьнна. Нана, мама баха боаккхаш яр. Де цу бус йоагарга цу хана лампаш ма чер вайна. Бус йоагарга Ӏооттий, хоч хачий маӀашнаьха даа аьшк дехий бокъонца Ӏомадолар. Дукха ха денз тема сона ховчох Ӏилман болх ма бий из, дохкаш Ӏомабеш хьайоагӀаш ма йий хьо. ХӀанз вай боккхагӀчар дувцачох хеза хургда хьона. Ӏобахача хана тӀаийцарий зӀамига, ха яьнначул тӀехьагӀа тӀаийцарий зӀамига, кӀаьда хиннаб кӀалхара нах, Ӏаьдал, фу бахьан да аьнна хет хьона, уж хувцабала хера юкъе алалехь, вай къамаца, вай мукъа мехках даьха кхыдола къамашца? Цу хьакъехьа ала йиш я, валлахӀи, гӀалгӀай, нохчий, карачаевцаш, балкашцаш, Кавказе къамаш цига дӀадигалехьа, дукха хьалхе денз, 8 шу, 10 шу, 12 шу хьалха, репрессировать деш, Украинера, кхыча районашкара хьакхоллаш дахаш къамаш хиннад цу кӀал. ТӀаккха уж цу кӀал баьхараш цу нахаца цхьана дӀаийна, цига шоай моттиг хьалаьца, болхаш деш, баха Ӏохайша, кхы цигара цӀабаха, кхы дог доахалга доацаш шоай бахаш дукха нах ма хиннабий цига. Уж ма ӀотӀахийта болаш бола нах тӀаэца хала хиннад царна, хӀана аьлча, Кавказера нах боагӀача хана царга яхар фуд, эгӀабаьнна нах ба, Ӏовдала нах ба, тӀем тӀа моастагӀашка баьнна, советски Ӏаьдал предать даь моастагӀий ба, цудухьа царца цхьана вӀалла къамаьл де йиш яц, царца вӀалла цхьаккха тайпара дегӀабаха йиш яц, царна хӀама дала йиш яц, даа хӀама дала йиш яц, барзкъа дала йиш яц, яхаш, цу тайпара ограниченеш хиннай, цудухьа уж нах тӀаэцар эггара хьалха чӀоагӀа хала хиннад, хӀанз дукхагӀчар хьадувцачох, цу архиве, цу каьхаташка хилар ховш да из. Из эггара хьалха уж Ӏобаха болаш бола цхьа ах шу геттара хала даьккхад вай нах цигача. Хала даьккхад, хӀана аьлча, дӀатӀаэцаш хиннабац уж кӀалхарча наха болаш тайпара, хӀана аьлча шоаш ца бовзаш хиларах. Ну, ха мел йоалла нахаца цхьана дукхагӀа дӀадегӀабаха, бейзачул тӀехьагӀа, фуннагӀа ба хайначул тӀехьагӀа, атта хиннад. Цхьацца болча областешка, бакъдар аьлча, нах Ӏоховша моттиг йолча, шоай цхьацца леладе хӀама долча, шоай хозяйство лелача, хӀама хьаде ховш, Ӏомаб болаш бола нах, цу сахьте нахаца цхьана шоай мотт хьалаха, баха Ӏохайша, цар положени кхета эш, хӀана аьлча шоаш шоай хана уж немций, уж Кремера хьабаьхка татараш, кхыдола къамаш, шоаш мишта лийнаб из дагадолаш. Цудухьа дукхача наха дукха новкъостал даьд, казахаша чӀоагӀа новкъостал даьд царна. Оалаш да, ха йоацаш хӀама дац аьле, цох тешаш, болх Даьлага хьалтелаш, дӀаьха 13 шу даьккхад гӀалгӀаша хийрача мехка. Хьежар дайна дац. Нийсхо котъяьннай. Денна халонаш оачаш, бакъдар гучадоалаш, барт цӀогӀа чӀоагӀлуш, хьабаьхкаб деналах ца бохаш бола лоаман дезал. Вайнаьха, кхыдола къамий мо уж бокъо малагӀчара хьаяьннай хой хьона, балха дӀаэца йиш йолаш, деша баха йиш йолаш, хьалха кӀезига дукха тидам хиннай уж бокъонаш? Эггара хьалха уж дӀабигача хана хьа цар бокъонаш ерригаш цхьаккха тайпара бокъо йолаш хиннабац уж. Цига дӀакхаьчача цар деша шоаш бахача меттера, юртара арахьа баха йиш йолаш хиннабац. Балха а цу шоай бахача меттигера арахьа баха йиш йолаш хиннабац. Лакхера дешаре, училище яхаш дола дешар-м хӀаьта-вета хьалхарча диъ-пхе шера вӀалла дувцарг хиннадац, хӀана аьлча школе баха цаӀ, шиъ, кхоъ класс яьккхача чӀоагӀа доккха хӀама хеташ. Школе даха йиш йоацаш бокъо яьккха хиннаяц царгара. Бераш, массадола бер деша дахийта оалаш хиннад, но дӀадаха таро хиннаяц. Из бахьанца дукха дола бераш ца дешаш дисад. ХӀанз по статистике вай хьажача, 25-30% бераш кхо класс яьккха, из шовзткъа шерашка да из. Кхо класс яьккха, пхи класс яьккха да, кӀезига ха гаьнаенначул тӀехьагӀа, хӀанз уже ворхӀ-бархӀ шу даьнначул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа уже ворхӀ класс яьккха дукха хиннаб. 52-й, 3-й год хьакхаьчача, дукха бокъонаш еннай царна, еннараш малагӀаш я, дешара дукхагӀа аьттув хиннаб цар, цу хана уже институташка деша баха йиш йолаш хиннаб, деша дӀаотта нагахьа санна цар вӀаштӀехьадале, цар знанеш тоже яле. Ӏаьдал оагӀорахьа вай мехках даьхача хана уж соцам хиннаб яхаш ма дувций, мехках баьхача наха новкъостал де. Киза дукха соцамаш хиннад, цхьацца моттигаш кхоачашдеш, кхоачашдеш, нийсденна хургда уж. МалагӀа соцам ба из, и малагӀча шера арабаьнна ба из соцам? Нах мехка боахача хана уже из постановлени принять деча хана хьа, 21-ча январе нах мехка баха аьнна соцам принять даьчул тӀехьагӀа, хьалхарча деношка февраль бетта тӀаийца цхьаькха постановлени я Совет народных комиссаров СССР. Цар цу чу яздаь хиннад, хӀара мехка ваьккха, Казахстане, Киргизе хьавоалаваьча сага, цунна цӀагӀа леладе шийна моцал, кӀалбусалба боацаш, леладе бежан, цаӀ-шиъ устагӀа, царна нагахьа санна хьаийцачох дӀадала вӀаштӀехьа долаш хуле, кредит, цхьацца хиннай царна, цу тайпара условеш хиннай, де йиш йолаш, соцам хиннаб. Массараш кхоачашдеш хиннадац из. Из массараш кхоачашдаь даларе, вай къам иштта кӀалдусаргдацар. Из луш дола из бежан дезал шура хургйолаш луш хиннаб. Из устагӀа, цун тӀера тха доаккхаргдолаш, цун тӀехьагӀа леладе, хьадебаргдолаш, цудухьа луш хиннад. Но моцала кӀалбиса болаш болча наха из бежан дувш хиннад, дукха болча наьха из хьал сел хала хӀана хиннад, уж хӀана кӀалбисаб аьлча, цу нах Ӏоховшабаьча моттиге хьаеш йола уж комендатураш е, цу юрташкара сельсоветаш е, колхозаш е, из царна хьахьожадаь долаш да, Ӏаьдало хьахьожадаь хӀама царга дӀа а ца кхоачийташ, шоайла декъаш хиннад. ТӀаккха из ала йиш йолаш да тахан, хӀана аьлча, дукха уголовни делаш да. Цхьацца, цхьа шинариг далар цига Ӏадигаш тӀа, цхьа шинариг жи да-кх, Ӏаьдало лу аьнна. Дукха мел бараш доадаь диар, вай цӀагӀо да каста, даим йоах, каста цӀагӀо да вай. Цхьабараш Ӏовугача хана поезд юхаерзаргья йоах, хьалдар йоах, Ӏовдар йоах. Кхы дӀа а яр, цӀадохаш хуле яр, ер-м дӀадохка, дӀадуй, новкъа дац укхох, етт хулийтаргба вай. Леладергда аьнна, етт хилар. Цу шинариг. Цу шинариг. Цунах хинна болаш бола еттах, из етт дийна, цхьаькха шинариг Ӏаса а ийца, ши етт бенна, цхьа сепаратор яха, шура чакхйоахаш йола, шу из я-кх вай, кулгаца кхестаде. Из ийцар тха дас. Цо мел паргӀато тхона елар аьлча, цхьа 50, 60 саг шура чакхъяха ухар. Цунах тӀо 10-лагӀа бар, 11-лагӀа бар тха нанас. ТӀо из хьа а ийдеш. Юха маха боаккхаш, маьчаш юра, моттигашка цу казакий кхалнаха тха нанас. Из дӀателаш, цунах ялаталга хьа а телаш. Дас аьлча, хьалара а баьнна, гӀалгӀай тхо кхы дукха нах ба цига. Цхьа 40 Ӏохайра цига. Беш дий, беш хьа а доахаш, бийлаш са. Цу бегӀа толаш хьайира. ЦӀенош да-кх чу а. Тола ма оалий цунах. БегӀа пенаш хьалдохийташ беш. Чу-чу кӀийле Ӏо а йилла, топпар Ӏо а хьаьха. Топпарах лийна, пешкаш дӀа а ехка. Тхо даьхкача хана дӀачуэца, юхь ца юхьаш моттигашка. И, везан Даьла, хӀанз фу хургда хьогӀ яхаш доагӀаш ба, цига хьона дикка ворда тӀа а хайна, председатель хьалхашка а хайна, дӀачудигар тхо фусам. НаӀара хьаметта, наӀара хьаметта, хьаеллац моттигашка, наӀ хьайийллачул тӀехьагӀа. Освободи комнату аьннад, мохч хьалчуяьккхар из, ший кхо берри из яй, тхо укх чу хилар. КӀалйила хӀама йий тхога, тӀайила хӀама йий тхога. Ӏодувш. Тхогара хӀама дӀадехаш бар мискаш. Мамас хьор лайса, жур лайса хӀама из дорий? Отруби, Маруся, не выбрасывай, пожалуйста, отруби дай. Кхайта ара яле, нана ца берий. Коартолаш юхьъяь, коартолаш лехьий. Уж коартолаш Ӏооттий. Ца жоха еш меший уж. Цох тубараш етташ, лепёшкаш йора цо ший берашта. Моцал бов боаккхар ше вар. Цига мел бола маӀа саг дӀабига вар. Арме буг, тӀем тӀа буг аьнна дӀабига. Саг вацар, кхалнах шоай бар, берашта снабжать деш, иштта бахар. Цхьа бала беча, хало гучаяьлча, ма яр йовз оал адамий оамал. ХӀаьта сийлахь гӀулакхаш долаш, хоза Ӏадат леладеш, къам долга хайра мехках гаьнарча чоалханеча ханашка. КӀалвисар ца хӀутташ, бала бекъаш, тух-сискалга камаьрша болаш хьабаьхкар бизза къаман дезал. КӀезига шоай таро тоаелча, каст-каста вӀашагӀбетталуш, цӀадахарах хьакъах кердадараш дувцаш, имерза баьхаб шийлача мехка гӀалгӀай. Даим Даьлага кхайка-кхайкаш, белха-белхаш, ДегӀастане хьаяла. Везан Даьла, тхо даьннача гӀалата къинтӀера валалахь тхона яхаш, цу 13 шера дихкар. Дала Далла делар жоп. Хьал бетта гӀолла. ГӀалгӀа ӀотӀавоагӀаш хилча, велха-велхаш, из ӀотӀавоагӀар белха-белхаш. Одар хьатӀаболхар. Мара бетталуш. Из къахетаме бар. Амма цхьабакъда, ди дий, бусалба ди. Ди дохадаь, динца хийра баьнна хӀама хиланза. Къонахаша леладер ди. Марха кхоабар, балха боаккх хьо. ХалагӀа боагӀа, шерча вордаш, йол кхухьаш, кӀа кхухьаш, Ӏа мес деш, кӀоагаш доахаш, дӀахача ахкан дийнахьа хьалдаа хӀама мичад, марха кхоабар мархий бутт тӀабеча. Цхьа ди цо доха ца деш. Йихир дий хьона марха даста, сайре хьахилча хьалъяа хӀама йий, ций дайра хьакхаьлла-кхаьлла. Зикаре, зерате латтар. КӀал кӀийле йилла долаш долча цӀагӀа чу зикар оттар. Ий мичад кӀал, топпараш хьаура ухаш, дом. Зикар дора. Ламаз дора. Даьлага хьесталора. Уйлаш цӀенъяр, нигаташ цӀендар. ТӀаккха Даьймехкацара безам дог иккха, иштта вӀалла ха йоагӀаре, цӀадоагӀаргда мичад тхо аьнна, дог дилла ха я. ЦӀаккха янзар. Цхьа секунд, цхьа минот янзар. Даим. Хьа мукъа доаларе, йоахар адамо. ДӀачудаьнна, йоахар, аьшка никъ, поезд, гӀаш хьалгӀоддар. ГӀо болаш бар. Хьа мукъа даьлча, гӀаш хьалгӀоддар вай, йоахар, ДегӀастенча. ХӀара кӀира хьона вӀашагӀкхийтте, чу а бийхе, бокъонца папас мовлат ма дешар. Папа ца воагӀаш висача оалар, махье оаз йоацаш вӀалла мовлат хетац тхона, аьле. Иштта хоза, хоза бахар чӀоагӀа, хоза дар. Дика ма дар, вай Ӏодахача шера денз папа балха ваха, налоговый агент балха хилар. Ананьевке, Васковке, цу Урицке, цигара мел вагӀар Ӏовеча, эггара хьалха фусам боагӀар. Дуачоа а, малачоа а, Ӏалелай, Маднат дика вайна, Ӏалелай, аьле. Хьачубоаллаш а дар хьона, уффай, оалар са маьр-дас, цу хана дунен чу маьр-да а мича ва са из. Уффай, Маднат, Ӏажи хьажам йоагӀа укх чура-м, аьле. Сийнача СибрегӀа шоаш цӀагӀа леладаь хоза гӀулакхаш диц ца долийташ, шоайла а, кхыча къаман нахаца а барт болаш баьхаб гӀалгӀай. Вешта аьлча, шоашкара масал гойташ, Ӏобелхаш, Ӏокадеш ца багӀаш, хьаьнал къа а хьегаш, Даьймехкацара безам денна чӀоагӀбеш дӀабахаб уж. Дукха масалаш да кхыча къаман нахаца доттагӀал, вошал тесса. Казакаш, гӀазкхий во хиланзар, дика хилар. Да, 49-й, 50-й год хьаэттача, 6 шу даьнна ха я-кх из, 9 шу иштта. ТӀаккха паргӀато хьаяла йолаелар гӀоле. Моцал юхалейжар, дӀаелар. Нах паргӀата бала, балха, турденош, турденош дар яздеш, цу турденах кӀа хьателла доладелар. Болх хилар, моттиг хилар. Тхьовра дийца къамаьл харц долга дӀахайра, кераста наха а хайра, казакашта а хайра, шумо нах-м хала мича хиннад, шумо долаш дола нах-м. ХӀаьта тхога дийцар-м харц ма хиннадий. Ишколешка дахар бераш, со се ихав ишколе. Бераш ишколе дахар. Балхаш тӀа хилар, моттиг хилар, паргӀато хьа а яьнна. Тхо цӀадоагӀача хана таьзет хиннадац царна, болх болаш, кӀалхарбараш белхаш, хьакъасташ тхо делхаш. Цу Макинке баьха нах эггара хьамсара болаш бола дезал иштта барт хургбацар. Йоккха шахьар ма йий, город хӀанз ер Назрань мисел город яр из, дехьа-сехьа ши зерат бийса лелаш. Иштта барт болаш, дика болаш. Бусалба нах бар-кх цига хиннараш. Шоай цхьоагӀо ма яр, шоайла барт ма бар, къахеташ ма бар. Ӏалелай, оалар тха дас, Маднат, жи Ӏобараш мацал бала боахк хьо, цигахь шура хьолахь кхыдар делахь. Юаш йола хӀама екъар оаха пополам. Иштта дар аз, декъун хоза бахар. Имерза ма бар, чӀоагӀа цхьоагӀо ма яр. Тхоца барт бар хьона, имерза бар хьона, духхьал тхо цӀадоагӀача хана белхам белхар маӀаш детташ, кхалнахи, маӀанахи, тхо цӀадолх аьнна из даьчул тӀехьа. Даьла къона хоза бахар, немций ма бар, гӀазкхий ма бар, а то они украинцаш ма бар цига кӀал. СибрегӀа Ӏобига бахача хана гӀалгӀай къахьегаш, гаргало хотташ, дика-во шоай мехка санна леладеш баьхаб. СалаӀа, салоӀам бе ховш хиннаб, наьха барт-безам чӀоагӀбеш, дикашка сатувсаш, ши кулг вӀашкадилла а баьгӀа бац. Дукха чӀоагӀа дий хьона безами, барти, гӀулакх долаш, моттиг, эздел, эхь, воккхагӀчун воккхагӀа долаш, зӀамагӀчун къахетар долаш, из дувца дезар хьона. Нах лимузинашцеи машенаш геттара эрга йоахаш маьре хаб. Со трактора тӀехьа вагонаш тайса. Цхьаннеча боккхий нах бар, цхьаннеча кегий нах бар, шоллагӀа, кхоалагӀча тхо дар. Кхаьча-кхаьча юрта чу а доахаш тхо. Сона хьаьша дахьар да хӀама. КӀира замеш чу болаш хиннай-кх из вагон? Вагон, кӀира, хӀа, топаш арахувсаш, да, зӀанара бӀоагӀа хьокхаш хьона. Цо дахча доаккхаш бокъонца. Иштта даьхкар, ворхӀ дийнахьа даьхкар. Еррига яц. 150, 200 хац километр. Бурано хьачакхдалийтар тхо. Тхо акхарцига хьакхаьчача, сийрда хьажа малхи, а сагӀийна хӀама телар, Везан Даьла, буран ма сацийта яхаш. Мамай фуаш аракхухьаш сагӀийна телаш, котамаш аракхухьаш сагӀийна телаш, а сагӀа телар, цунга хьежжа буран лаьттар со йодаш. Йийха, йийха ягӀаш. Йийха ягӀаш со. Ялх бутт баьккхар хац, баьккхар а йийха ягӀаш. Татта цига тхо дӀакхалла духьал, тхона хьадухьал еча, соалози, говр-вордаи, малх тахан мо хоза хьажа, малхи сийрдаи хоза яр чӀоагӀа. Цу тӀа дӀатӀахоайир со. Соалоз дӀатӀахоая чуйигир со. Аз денна сагӀа дӀакхаьчадар хьона дика. ХьоалчагӀа дарий тӀаккха, да? Е, дар, хьоалчагӀа ба дар, чӀоагӀа бастол хӀама ба дар. ХьоалчагӀа дар. Цудухьа арадаьнна тхо, йоахар дадас. Кхы уже даха сатем бацар, йоах. Хьаухаш нах, хьаухаш нах, гаьнара хьабаьхка, рашкаш Казахстан хала ма дарий. Хьаваха хала дар, дӀабаха хала дар. ХӀанз мо паргӀато яцар хьона цу хана. Так, цу кӀира е дӀаарабаьннараш бера, хьо замел арабаьнна замеш. КӀира ба кхача ийца арабаьннараш, е цхьа-шин дийнахьа цӀенах кхеташ? Ой, хӀара цӀенах боагӀа ме аьнна дахар ма хазанге, даьхьа кийчду, хьадахьа. Вукхий вужаш дӀачубоах. Из ду, иштта хьабаьхкаб, иштта юхадахар тхо. Даьхенцара уйла цӀаккха къасташ хиннаяц укхазара Ӏобигача наьха. Воккхавар, зӀамигавар цӀенга сатувсаш баьхаб 13 шера. Бакъдар котдаьнна, бехк тӀера баьккха ди дагадехача, бӀаргаш леш дукха хӀама дайнача сийлахьча къоаной. Цул доккхагӀа цӀай хиннадац цар вахаре. Уж эггара хьалха вай мукъадаьннад, цӀабаха бокъо яьннай аьнна, из ха дагайоагӀий хьона, мишта тӀаийцар из наха? Мараш детташ белхар. Со чӀоагӀа баха, мишта эцанзар. Мараш детташ, маӀавари къахьавари велха белхар. Со чӀоагӀа баха. ЦӀабоагӀа аьнна. Хай, мишта дац. ДегӀастане хьаяла тхона, Везан Даьла, яхаш, цу лаьттанча, цу лаьтта дӀа мел вижар вижар. Ер ювцаш велхаш. Дийна висар, иштта велхаш цӀа вера. Вай мехках дахар, юха цӀенах кхета бокъо йолаш дола из амар малагӀча шера арадаьннад из эггара хьалха? Хьалхара цӀабаьхка малагӀча шера, цу ах болабенна боллаца Сибрера? 1956-гӀча шера эггара хьалха арадаьнна амар да, мехках баьха дӀабига гӀалгӀай, нохчий, балкарцаш, карачаевцаш, калмыкаш, шоай мехка юха цӀагӀоргболаш. Цу амарца цар бокъо хиннай цӀабаьхка шоай бахача метте, баьхача моттиге юха Ӏоховш. Цига продумать даь чӀоагӀа йоккха порядок хиннай. Цу порядка боагӀаш хилча, цар цӀабахкар нийсдала дезаш хиннад, цхьан шера, цхьан шера, ах шера гаьна дӀадолалуш хиннад. ТӀаккха Ӏобугача хана шоаш цхьан дийнахьа хьагулбаь, дӀачубехка поездаш дӀабига болча наха, тахан е кхоана е бутт баьлча, ах шу даьлча, гӀо деш шу аьлча. Цу тайпара къамаьл бала дӀадецаш хиннадац цар. Цудухьа цу ханага, цу Ӏаьдало оттадаьча порядкага ца хьежаш, шоай из амар арадоалаш, массавола саг цӀа кийчвенна, шоай вӀаштӀехьа мел дола арабоалаш, цӀа хаппа нах цӀера. Радио ма мичай, цу чу хьакхайкадар из. А тхона мича хов из? Аллей, аллей, вай тӀадолх, вай мохк кхет вай, аллей, аллей, ва бӀалей яхаш, гӀа а баха, кхы а доахаш бар чӀоагӀа. Тахан Сибрех а, Казахстане а цӀабахканза бахаш нах ба вай. Шоай даьймехках садоалаш ба уж а. Цига биса тахан Казахстане, Киргизе бахаш бола гӀалгӀай цӀа ца бахкара бахьан, башха да цар бахьанаш. Эггара хьалха Хрущёвс из бокъо елла цӀабахка. ЦӀабахка нах кийчбенначул тӀехьагӀа, берригаш гӀалгӀай вӀашагӀкхийтта, ший мел варг из шоашта наькъа хьожаш дола каьхаташ хьадаларга ца хьежаш. Уж билеташ шоашта хьадаларга ца хьежаш. Цу сахьате йохкачо ехка, шоай хӀама ца йохкачо йита Ӏокхесса, ший мел вола саг дӀа а ваха вокзале Ӏохайнав. шоаш цӀабахка аьттув болаш тайпара цӀайхаб уж. ТӀаккха Казахстане вайна ма хой, цу хана цар йолаш йола сельское хозяйство, хьа мел деш дола хӀама, заводаш, фабрикаш, шахташ, цар мел баь болаш бола болх, из болх цу наха лелабаь ма бий. ТӀаккха цхьан дийнахьа из масса вола саг балхара тӀера ваьнна дӀабахача, цар колхоз белхаш сецад, фермаш тӀара болх сецаб, цу заводашкара, фабрикашкара болх дукха сецаб. ТӀаккха цул тӀехьагӀа же шоай баха моттиг йоацаш шоаш нийсбенначул тӀехьагӀа цар фу аьннад, вокзалашка багӀаш бола нах чу а боалабе, шоай цӀагӀа юха хьаховшабе аьнна, амар даь хиннад. Юха чу а боалабаь, дукха нах юха Ӏоховшабаьб. Иштта дӀабисаб уж эггара хьалха бусараш, цхьаццабараш. Таро ца хиларах бисаб. Цигара цӀавала безам боацаш саг хиннавац. В 70-м году, май бетта, укх ДегӀастера цӀа кхаьчад тхо. Вож нах-м хьалха баьхкар 57-м году, эггара хьалха боагӀараш, 57-м году цӀа баьхкар вайна. Эсало бӀаргаяйтанзар. Села йолаш йола хало тӀалатташехь, эсало бӀарга. Дунен ниӀ миӀинге ше кхоаче, хӀаранена ший овла бовза беза, ший къаман йоккхо еш ваха веза. Кхыдола къамаш лоархӀаш, хала замаш йицъеш, дикаш доагӀалда, халонаш ца аьча сийлахьча халкъага. Вай мехках хьогаш даха ма дезалда укх сийрдача дунен тӀа.